Dómsmálaráðherra hefur óskað eftir að lögreglustjórinn á Suðurnesjum segi starfi sínu lausu. Kvartað hefur verið undan lögreglustjóranum og minnst tveimur yfirmönnum embættis hans til ráðherra. Íslensk stjórnvöld vilja taka þátt í alþjóðlegu samstarfi til að tryggja að hægt verði að kaupa bóluefni gegn COVID-19 hér á landi. Sóttvarnalæknir óttast að voldugu ríki einoki bóluefni. Bandaríkjaforseti ætlar að senda lögreglusveitir til fleiri borga í óþökk borgaryfirvalda. Spennan eykst sífellt í Portland, sjálfur borgarstjórinn varð fyrir táragasi í mótmælunum þar í gær. Knattspyrnudeild FH hefur notað rúmar 10 milljónir króna sem áttu að renna í barna- og unglingastarf til að standa undir kostnaði við rekstur meistaraflokks og til að fjármagna framkvæmdir. Sumarið hefur verið líflegra í ferðaþjónustun en vonir stóðu til. Íslenskir ferðamenn eru kröfuharðar á þjónustun erlendir ferðamenn. Há annað tíminn verður líklega styttri en undanfarin ár. Komið sæl. Mikil ólga ríkir innan embættis lögreglunnar á Suðurnesjum. Tveir starfsmenn hafa kvartað undan framgöngu lögreglustjórans og aðrir tveir undan einelti af hálfu tveggja yfirmanna embættisins. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur dómsmálaráðherra lagt það til við Ólaf Helga Kjartansson, lögreglustjóra á Suðurnesjum, að hann hætti störfum sem lögreglustjóri. Við því hefur hann ekki orðið. Kvartanir vegna framgöngu Ólafs Helga er á borði ráðherrans. Tveir starfsmenn embættisins leituðu til trúnaðarmanns sem kynnti erindi þeirra fyrir ráðherra í maí síðastliðnum. Þetta staðfestir trúnaðarmaður starfsmanna hjá embætti lögreglunnar á Suðurnesjum við fréttastofu. Ólafur Helgi vill ekki tjá sig málið að svo stöddu. Fyrir vikunni kom fram í fréttum RÚV að tveir starfsmenn hefðu kvartað til fagráðs lögreglu undan einelti tveggja yfirmanna embættisins. Annar þeirra sem kvartað var undan er Alda Hrönn Jóhannsdóttir yfirlögfræðingur, hinn er mannuðstjóri embættisins. Þau sendu frá sér yfirlýsingu í morgun og vísa alfarið á bug þeim ávirðingum sem á þau hefðu verið bornar. Þau hafa meðal annars verið sögð grafa undan lögreglustjóranum. Enn fremur eru fjármál embættisins til skoðunar hjá Ríkisendurskoðun. Ólafur Helgi staðfestir við fréttastofu að hafa farið fram á að Ríkisendurskoðandi gerði þá úttekt. Alma, þú hefur verið að fylgjast með þessu máli. Maður spyr sig, er lögreglu embættið á Suðurnesjum starfhæft undir þessum kringumstæðum? Já, en maður vona og spyrir. Ástandið er alltaf mjög slæmt og ásakanir ganga á víxl. En við höfum rætt við fjölda starfsmanna undanfarið og svona hvora hliðina sem fólk styður að þá eru allir sammála um að það, við þetta verði ekki unað og það verði að bregðast við með einhverjum hætti og það hlýtur þá að vera dómsmálaráðherra sem að þarf að gera það. Og þá spyr maður sig að því, hvað ætlar dómsmálaráðherra að gera? Já, samkvæmt okkar heimildum þá hefur dómsmálaráðherra rætt það við Ólaf Helga og lagt það til að hann segi starfi sínu lausu en þó með óformlegum hætti og honum hefur til dæmis ekki verið boðin starfslokasamningur. En það sem er svolítið sérstætt við þetta máli er að við höfum alla vikuna verið að reyna að ná sambandi við dómsmálaráðherra og ráðuneytið en bara ekki fengið nein svör við fyrirspurnum okkar. Fengum loks það svar í dag frá ráðuneytinu að það ætlaði ekki að svara en erindum okkar til ráðherra og aðstoðamanna hennar hefur bara hreinlega ekki verið svarað. Þannig að við höldum bara áfram að reyna. Við gerum það. Sjálfsögðu. Takk fyrir þetta, Alma. Við snúum okkur öðrum. Íslensk stjórnvöld ætla í alþjóðlegt samstarf til að tryggja bóluefni gegn COVID-19. Sóttvarnalæknir deilir áhyggjum þeirra sem óttast að stór lönd muni einoka bóluefni framleitt í þeim löndum. Síðasti upplýsingafundurinn COVID í bili að minnstakosti var í dag. Einn greindist með virkt smit á landamærunum í gær. Á fundinum kom meðal annars fram að frá með laugardegi yrði aðeins haft samband við ferðalanga sem komu til landsins og greindust smitaðir, aðrir gætu gengið út frá því sem vísu að þeir væru ekki smitaðir, væri ekki búið að tala við þá innan sólarhrings. Þetta á að létta álagi af starfsfólki almannavarna. Þá verða upplýsingar á COVID.is uppfærða sjaldnar. Engin hefur greinst smitaðir í heimkomu smitgátt og verður hún mögulega endurskoðuð ef það breytist ekki. Karl Steinar Valsson yfir lögregluþjónni á lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu sagði á fundinum að næstu tvær helgar yrðu áskorun fyrir lögregluna í landinu, enda mætti búast við að fjöldi fólks safnaðist í hópa en mikill vilji væri til að fylgja reglum fjöldatakmarkanir. Vonir hafa glæðst að bóluefni gegn COVID sé væntanlegt á næstu misserum og segir Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir að stjórnvöld hafi þegar gert ráðstafanir. Ísland hefur lýst yfir áhuga á því að vera með í þessu samstarfi sem að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin stendur fyrir og kallast COVAX.
sem er samstarf stofnunarinnar við bara marga alþjóðlegar stofnanir og aðila sem er að reyna að tryggja það og styðja við þróun og framleiðslu og rannsóknir á bóluefnum og svo líka að tryggja það að dreifingin á bóluefnum verði réttlátt á milli landa þegar að því kemur. Og Ísland hefur lýst yfir vilja til að taka þátt í þessu og ég held að það sé bara nauðsynlegt því annars er svona frumskóga lögmáli sem mun gilda. Að sögn Þórólfs er erfitt að segja hvað framleiðandi verður fyrstur og því erfitt að gera framvirka samninga. Níu framleiðendur hafa verið útnefndir og sjö komnir í framleiðslu. Að hans sögn þarf að tilkynna formlegum þáttöku í COVAX fyrir ágústlok og hann gengur út frá að það verði gert. Nei, ég geri ekki ráð fyrir öðru og vona sannlega, ég held að það sé okkar besta von og ég held að flest lönd í Evrópu eru með í þessu og öll Norðurlöndin til dæmis, þannig að ég held að þetta, við hljótum að þurfa að vera þarna með. Lönd á við Bretland og enn frekar Bandaríkin hafa þegar gert samninga við ýmsa framleiðendur og virðist kapphlaupið því hafið. Þórólfur segir ótt að við ákveðin lönd loki inn í alla framleiðslu innanlands og banni útflutning. Deilir þú þeim áhyggjum að sú staða geti skapast? Já, ég geri það. Einleið sé til dæmis að dreifa framleiðslunni milli fleiri landa, segir Þórólfur. Hann telur samt sem áður ekki hættu á að lítið land eins og Ísland verði útundan. Ég held nú ekki ef að við tökum þátt í þessu samstarfi þá ættum við að vera nokkuð örugg og það hefur meira sé að heyrst nefnt að svona lítið lönd gætu hugsanlega fengið stærri hlut heldur en stóru löndin en það á náttúrulega eftir að koma í ljós en ég held að þetta sé besta leiðin fyrir okkur til þess að tryggja aðganga bóluefni er að taka þátt í svona samstarfi. Já, þetta var síðasti upplýsingafundurinn í bili að minnstakosti hjá mér í Víðir Eiríksson yfirlögregluþjónn. Þegar þú lítur svona tilbaka á þessum tímapunkti og metur stöðuna, hvernig hefur tekist til? Mörguleiti bara mjög vel. Okkur tókst að ná markmiðunum, að fletja út kurfuna og komið veg fyrir það að ofurálag myndaðist á heilbrigðiskerfið. Þetta var mjög mikið álag mjög langan tíma en okkur tókst held ég að með mjög samstillt átaki þjóðarinnar að komið veg fyrir það að þetta ofurálag sem að við óttumst mest skapaðist. Mikið lærdómsferli, við höfum lært mjög margt af þessu og það mun gagnast okkur núna þegar við förum inn í komandi vetur og við erum að læra að lifa með þessari veiru næstu misserin. Nú eru stóra ferðahelgar framundan meðan verslunarhelgin og fleiri helgar og kollegiðin Karl Steinar lýsti þínum á fundinum í dag að þetta verður mikil áskorun fyrir lögreglunni í landinu. Hvernig verður tekið á þessu? Hvernig setið ykkur væntanlega í einhverjar stellingar? Já, að mörguleiti er þetta hefðbundið löggæsluverkefni, það er að segja að við erum með eftirlit á þjóðvegunum og það er auki í flestum embættum. Og síðan þar að auki eru embættin núna þessa dagana setja sín samband við rekstraraðila tjaldstæða og fleiri staða þar sem að má búast við að fólk safni saman. Við erum líka með augun á veðurspáni því að það má gera ráð fyrir að fólk elti veðurspána einhverju leiti. Og embættin eru bara tilbúin að taka stá við þetta verkefni en sama tíma biðlum við til fólks að vera skynsamt. Það eru 500 manna samkomu takmarkanir. Það eru þessar sóttvarnareglur okkar í gangi og þessi samfélagssáttmáli um að við ætlum að gera þetta öll í sameiningu. Og þannig munum við leysa þetta verkefni eins og öll önnur sem við tekist á saman í vetur. Síðasti fundurinn í bíla að minnstakosti, hvenær heldur næsti fundur verði? Fyrir með öllum. Því miður? Já. Þú efast ekkert að þetta sé ekki búið? Nei, þetta er ekki búið og eins og fram við komum með bóluefni og annað sem við erum að sjá kannski hluta til lok næsta árs. En við verðum bara að vera tilbúin að takast á við þetta og nú er andartakslé og nýtum það. Nýtu það, sagði Víðir Eiríksson og það kemur þá í ljós hvenær, hvort og þá hvenær næsti fundur verður. Takk fyrir þetta, Haukur Hólm og Víðir Eiríksson í Skógarhlíðinni. Og að öðru því nokkrir hafa verið teknir til yfirheyrslu hjá héraðssaksóknara í Samherjamálinu og eru með réttarstöðu grunaðra. Uppljóstrarinn í málinu er einn þeirra. Kjarninn greindi fyrst frá þessu í dag en heimildir fréttastofu staðfesta þetta. Jóhannes Stefánsson, fyrrverandi starfsmaður Samherja í Namibíu og uppljóstrari í málinu, staðfesti sjálfur í samtali við kjarnan að hann væri með réttarstöðu grunaðs, en ekki hefur fengist hverjir fleiri hafa þessa stöðu. Ólafur Þór Hauksson, héraðssaksóknari, vildi hvorki staðfesta hversu margir væru með réttarstöðu grunaðra, nét hjá sig nokkuð gang rannsóknarinnar þegar fréttastofa leitaði eftir því. Í gögnum sem hafa verið lögð fyrir dómi í Namibíu kemur fram að rannsakendur telja 5 Íslendinga tengda málinu þar. Þeir eru auk Jóhannesar, Þorsteinn Már Baldvinsson, forstjóri Samherja, Ingvar Júlíusson, fjármálastjóri, Aðalsteinn Helgason, einn af stjórnendum fyrirtækisins og Egill Helgi Árnason, framkvæmdastjóri Mermaria Seafood Namibía.
Spenna eykst stöðugt í borginni Portland í Bandaríkjunum þar sem mótmælendur takast á við lögreglusveitir sem Bandaríkjaforseti sendi þangað í óþökk yfirvalda svæðinum. Forsetinn tilkynnti í gær að hann ætlaði að senda lögreglusveitir til fleiri borga í landinu. America must be a sanctuary for law-abiding citizens, not criminal aliens. My vision for America's cities could not be more different from the lawlessness being pushed by the extreme radical left. Trump segist þegar hafa sent sveitir alríkislögreglumanna til Kansasborgar í Missouri. Forsetinn ætlar að senda slíkar sveitir einnig til Chicago og Albuquerque. Today I'm announcing a surge of federal law enforcement into American communities plagued by violent crime. Með þessu segist hann vilja gera löggæslu öflugri. Það á skjön við kröfur mótmælenda sem hófu að mótmæla eftir að George Floyd var drepinn fyrir nærri tveimur mánuðum af lögreglumanni. Í sumum borgum hefur verið mótmælt daglega síðan þá, til dæmis í Portland í Oregon. Þangað sendi forsetinn lögreglusveitir fyrir í þessum mánuði og hefur framferði þeirra verið harðlega gagnrýnt af stjórnvöldum á svæðinu. Þær hafa keyrt í ómerktum bílum og handtekið mótmælendur, jafnvel án grunns nokkurt glæp. Borgarstjóri Chicago óttast að það sama verði upp á teiningnum þar. While we all understand that having additional federal resources can be a value add, they're not a value add if they're nameless agents riding around in vans, pulling people off the street, depriving them of their constitutional rights. That is not what a democracy looks like. Glæpatíðni hefur aukist mjög í Chicago, en fleiri efast samt að aukin löggæsla sé svarið. Adding more cops is not the solution. The solution is supporting people that are on the ground, helping them expand what they're doing into broader strategies, right? That's what we need in Chicago. Ólöf, það er áfram mótmælt í Portland og þau mótmæli hafa færst í aukana. Já, sannarlega. Þessar alríkis lögreglusveitir sem áttu þannig að ná tökum á ástandinu hafa verið bara gert illt verra. Mm-hmm. Sífellt fleiri finna sig knúin til að mótmæla, spenna eykst, átök færst í aukana. Síðast í gær þá blandaði borgarstjórinn í Portland sér í mótmælin og hann fekk enga sér meðferð. Hann fekk að finna hana fyrir táragasi í fyrsta sinn og sinni ævi. En það eru forsetakosningar í Bandaríkjunum í nóvember og þetta ástand hefur verið sett í samhengi við þær. Það er óhætt að segja það. Það hentar svo sem kannski ágætlega fyrir forsetan að nú fókusinn ekki jafn mikið á faraldrinum sem hefur geisað miklum þunga í Bandaríkjunum. Og svo vekur það líka athygli að í öllum þessum borgum sem að hann segir að þurfi aðstoð, þar eru demókratar við stjórn. Hann er svo sem verið duglegur sjálfur að minna á það. Og svona gefur í skinn og segir eiginlega bara beinum orðum að hérna stjórnarfar þeirra sé og veikt þess að taka almennilega á málum. Og við ræddum þetta við Silju Báru Ómarsdóttur, prófessor í stjórnmálafræði og spurðum hana meðal annars hvort það væru fordæmi fyrir svona aðgerð. Það eru fordæmi maður fer svolítið aftur í söguna. Það var sérst, síðast þegar að þetta var gert 1992 þegar að óeirðirnar eftir hérna Rodney King-máli í Los Angeles voru, en þá var það beiðni ríkisstjórans í Kaliforníu. Þessi dæmi núna eru óvenjuleg og mörgum þykja þau mjög ógveggjandi að setja mjög slæmt fordæmi. Eins og við höfum séð þá er þetta í óþökk stjórnvalda á svæðunum, en þetta er samt ekki hægt að segja þessi ólöglegt. Það er lagabókstafur fyrir þessu, hann er hins vegar hérna, honum, það hefur verið svona þrengt að honum í gegnum tíðina og túlkunin hefur alltaf verið lengur og lengra frá því að þetta sé að eitthvað sem að forseti hefur heimild til að gera án vilja stjórnvalda. Heimildin er til þess að verja alríkis eigur og byggingar. Það styttist ægi kosningar. Tilfinningin sem að færi er að þetta sé svona hluti af því að búa til einhvers konar frásögn og myndmál sem að ratar þetta inn í fjölmiðla og þannig að fólk sem að býr fjær og óttast þessa stórborgarmenningu, fjölmenningu og stjórndemókrata að það horfir á þetta segir, já það þarf svo sannarlega að mæta þessu með hörku og Trump sá sem að við getum treyst þess að gera það. Bolsonaro, forseti Brasilíu, fór í þriðja COVID-19 prófið í gær. Það reynist enn smitaður en segist við góða heilsum. Þetta tilkynnti Bolsonaro stuðningsfólki sínu fyrir utan forsetabústaðinn þar sem hann hefur verið í einangrun síðan hann greindist fyrst með veiruna 7. júlí. Af ríkjum heims hafa næst flestir greinst smitaðir í Brasilíu, vel yfir 2 milljónir. En talið er að veiran sé mun útbreiddari en það miðað við íbúafjölda hafa afar fáir verið prófaðir fyrir sjúkdómnum. Bolsonaro greindi frá því fyrir vikuna að 2 ráðherrar hafi greinst smitaðir, alls hafa 4 ráðherrar í brasilísku ríkisstjórninni smitast af COVID-19.
Formaður Samfylkingarinnar segir stjórnarskrárfrumvarp forsætisráðherra ekki ganga nógu langt. Hann segir ámælisvert að ekki sé hróflað við 21. grein stjórnarskrárinnar framsal valds en ljóst að einhverjir flokkar viljið það alls ekki. 214 umsagnir bárust frá almenningum stjórnarskrárfrumvarp forsætisráðherra sem verið hefur í samráðsgáttinni frá mánaðamótum. Umsagnarfrestur rann út í gær. Formenn allra flokka sem sæti eiga á Alþingi hafa fundað reglulega frá ársbyrjun 2018 en í þessu frumvarpi meðal annars lagt til að lengja kjörtímabil forseta í 6 ár og að hann megi aðeins sitja í 12 ár og lagt er til að fjölga meðmælendum forsetaframbjóðanda. Prófessor í stjórnmálafræði sagði í fréttum í gær að frumvarpið væri ekki róttækt en margt væri til bóta. Finnst þér þetta frumvarp ganga nógu langt? Nei, alls ekki. Við hefðum í Samfylkingunni vilja byggja á tillögu stjórnlagaráðs sem að þjóðin greiddi atkvæðum. Og það er einnig rauði þráðurinn í umsögnum að fallast á nýja stjórnarskrá sem samþykkt var í þjóðaratkvæðagreiðslu árið 2012. Frumvarpsdrög þessi fela ekki í sér skuldbindingu formannaflokka til að standa framlagningu frumvarpsins. Í frumvarpinu er ekki hróflað við 21. grein stjórnarskrárinnar framsal valds. Mér finnst það mjög ámælisvert. Við erum auðvitað að lifa á tíma þar sem að fjölþjóðlegt samstarf og miklu meiri samvinna þjóða er afgerandi til þess að bregðast við þeim áskorunum sem mannkyni stendur frammi fyrir. Þannig að það er mjög sérkennilegt að taka það ekki upp. Við ræddum þetta á sínu tíma, minnir í fyrra sumar, og það er ljóst að það eru flokkar þarna sem maður vil ekki hrófla við því. Knattspyrnudeild FH hefur notað rúmar 10 milljónir króna sem áttu að renna í barna- og unglingastarf til að standa undir kostnaði við rekstur meistaraflokks og framkvæmdir. Knattspyrnudeildin fékk 5 milljónir frá barna- og unglingaráði félagsins í lok síðasta árs til að gera upp laun leikmann og þjálfara. Það var árlegur styrkur til unglingastarfs upp á 5 milljónir frá Knattspyrnusambandi Evrópu notaður til uppbyggingar og æfingasvæði félagsins. En það verður nánar fjallað þetta í íþróttafréttum kvöldsins. Mun meira hefur verið að gera í ferðaþjónustu hér á landi miðað við þær væntingar sem gerðar voru til sumarsins. Íslenskir ferðamenn eru kröfuharðari viðskiptavinir en erlendir ferðamenn og þá er sumstaðar skortur á starfsfólki til að anna eftirspurn. Sumarleyfistíminn stendur nú sem hæst og landsmenn virðast ætla að fylgja tilmælum að ferðast innanlands í sumar í stað þess að ferðast út fyrir landsteinana. Sumarið hefur víða verið mun líflegra en vonir stóðu til. Íslendingar haga sér almennt öðruvísi á ferðalögum en erlendir ferðamenn. Þeir eru kröfuharðari, þeir vilja hlutina svolítið hratt og hérna, það þarf meiri mannskap til þess að þjónusta þeim. En svo hins vegar kannski neikvæði hlutin að tekjurnar eru miklu, miklu minni. Það er verið að reyna að selja þjónustuna langt undir kostnaðaverði. Þannig að það er svona þó að sé mikið líf og fjúru og mikið að gera það var þetta ekki eitthvað sem geti gengið til langtíma. Miklar uppsagnir og samdráttur var í vor innan ferðaþjónustunar en nú stendur háannatíminn yfir með aukinni aðsókn í þjónustu og gistingu. Hefur fólk alveg haft burði til þess að taka á móti þessum fjölda? Nei, þar nefnilega liggur stóri vandi núna að við höfum fengið svo mikið að gestum að fyrirtækin þau ráða ekki við að veita alla þá þjónustu sem þau hafa kannski búnað eða húsnaði til þess að veita vegna þess að það vantar mannskap í vinnu. Svo virðist sem ákveðnir staðir njóti heldur meiri vinsælda meðal ferðalanga en aðrir. Þeir sem ferðast landið koma yfirleitt af höfuðborgarsvæðinu og því er staðan hvað verst þar, sérstaklega hvað varðar gistingu. Þó að bjart sé yfir núna er viðbúið að það verði skammgóður vermir. Já, við gerum ráð fyrir að þessum svona tíma, það sem mikil líf og fjör, honum ljúki núna miðan ágúst. Íslendingarnir hætta að ferðast eftir verslunarmannahelgi og þá þetta ríður á erlendu ferðamennir komi inn. Það er aðeins byrjað að tínast inn á bókunum og við erum aðeins farin að sjá erlendu ferðamennina svona síðustu tvær vikurnar. Þannig að það verður svona einhver sárabót en auðvitað allt og lítið. Það er hins vegar frábært að fá þetta sumar svona gott, það er frábært að fá Íslendinguna og þeir í rauninni að bjarga því sem bjarga verður. Það er að ýmsu að huga þegar lagt er af stað í útilegur. Hér á Íslandi þarf stundum að gera viðeigandi ráðstafanir vegna lúsmís, en í Bandaríkjunum eru vágestirnir stundum, töluvert miklu stærri. 700 bjarndýr lifa villt í Yellowstone þjóðgarðinum í vesturhluta Bandaríkjanna. Og þeir hafa sumir verk að vinna. Okay, we have some fish. Do some more peanut butter. They love peanut butter. Loose dry dog kibble. And we'll put that in there. All coolers tested. Have padlocks. Okay, we're checking the locks. Everything is secure. We're ready to take it in with the bears.
Það er sem sagt undir björnunum komið hvort útilegubúnaður fær þann eftirsóknarverða stimpil að vera bjarnarheldur. Og við störfin hafa þeir oftar en ekki spennta áhorfendur. He's awesome. He's really awesome. To see all that raw power this close is pretty impressive. I've never seen one done here before. Air's gonna win. it looks like a pretty sturdy cooler. I think you have a tough time getting in it. You got it. Já, björninn hafði betur í þetta sinn og þetta kælubóks fer því flokk með öðrum búnaði sem telst ekki bjarnarheldur. Já, og þá að veðrinu. Það verður áfram óvenju svöl norðanátt fyrir norðan með lítilsháttarvætum og ekki litlar líkur á tveggjastafa hitatölum. Þar á morgun hins vegar verður yfirleitt bjartara og mun hlýra sunnan heiða, en það má reikna með hámarks hita í kringum 17 gráður á Suðurlandi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum og þar sem Eva Björk Benediktsdóttir sér um. Við ræðum við Viðar Halldórsson, formann FH færslu peninga frá barna- og úlingaráði til knattspyrnudeildar félagsins. Fyrrum stjórnarmaður barna- og úlingaráð segir að 18 milljónir hafi verið teknar úr ráðinu. Og Jürgen Klopp, knattspyrnustjóri Liverpool, segir að það hafi verið einstök stund að lyfta enska meistrabikarnum í gærkvöld. Stuðningsmenn liðsins fjölmenntu fyrir utan Anfield. Það verður upp helstu frétti kvöldsins. Dómsmálaráðherra hefur óskað eftir að lögreglustjórinn á Suðurnesjum segi starfi sínu lausu. Kvartað hefur verið undan lögreglustjóranum og minnst tveimur yfirmönnum embættis hans til ráðherra. Íslensk stjórnvöld vilja taka þátt í alþjóðlegu samstarfi til að tryggja að hægt verði að kaupa bóluefni gegn COVID-19 hér á landi. Sóttvarnalæknir óttast að voldugu ríki einoki bóluefni. Bandaríkjaforseti ætlar að senda lögreglusveitir til fleiri borga í óþökk borgaryfirvalda. Spennan eykst sífellt í Portland, sjálfur borgarstjórinn varð fyrir táragasi í mótmælunum þar í gær. Knattspyrnudeild FH hefur notað rúmar 10 milljónir króna sem áttu að renna í barna- og unglingastarf til að standa undir kostnaði við rekstur meistaraflokks og til að fjármagna framkvæmdir. Sumarið hefur verið líflegra í ferðaþjónustunni en vonir stóðu til. Íslenskir ferðamenn eru kröfuharðar á þjónustun erlendir ferðamenn. Há annað tíminn verður líklega styttri en undan farin ár. Það var þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðrim. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Og nýjustu fréttir eru að sjálfsögðu alltaf inn á ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verði sæl. Á rúf í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir upp á fjöllum út í garði á tjaldsveðinu